Ouais, mais t'as pas les baguettes de compétition aussi. Il faudrait Thibaut en caoutchouc. Yo. Mais pourquoi tu l'en fais? Bah, je me demande aussi. En fait. Tu bloques une tranche, il fait ça. Bah ouais, mais c'est pas marrant. Bon, Abdelak relève le défi. Il y avait deux baguettes OH. Enfin, je sais pas. Moi, justement, je bloquerais d'un côté et je pousserais de l'autre. C'est pas faux. Comme avec les pieds en fait. Non, mais tu laisses une baguette, genre pas devant le milieu du cube, mais fixée au milieu du cube et tu pousses avec l'autre. Ouais, je sais qu'on peut faire ça. Il veut pas. Comme si à deux mains c'était pas assez dur. Bon, on m'a fait un débrief hier, Kenny, ça va pas du tout. Ah mec, t'aurais vu les plus pronostics que de la merde. Il te manque une arête. Ouais, non, il t'en manque pas mal là en fait. Ouais. Bah, j'ai fait un S2L. Mais vraiment, tu Ouais, vois. comment tu vas faire tes OLL, PLL? Genre, tu sais, j'arrive dans le TK joueur, je fais L1 à plein profondeur, mon jette pas en profondeur. Méthode débutant, je tire peut-être, dessus, le go de côté, ça va. A few moments later. Non, il fait une PLL là. Non, non, il a résolu le cube et là. À 13 minutes. Ah ouais, bah ouais. Ouais, il s'éclate, Michel. Il y a un WR pour ça? Je sais pas. Au pire, on le poste, on verra bien. Il est tombé par terre déjà du coup? Non. Non. Ah non, pas un gars, merde. Truc, ça coûte. Allez. Allez. Ah, le R2. Là. Waouh. Allez, sub 15. Top. Bravo. Sub 15. Hop. 14, 45, 45. Très beau comme résultat. Les 4 partout. Oh, mais mon doigt.